moneno ito tata Nyasaye biamona sinsi biamona soba moyo na biamona sibionsi ebiwato koleire bonensi ni yao tuasabire nga ntwotokei otokwanire otuwagate meyo mwana oho nando tokole ko babatinengu asiringana lyao bono leto okole migo konene asinkeye unora rora be yasore tuasabira kwigena meya Yesu uyiro muturitu amen bono igwamba buli mateli tukirimo buno ikarastensa igwamba te matelo joku matelo akiro joku omugako oliolire rojo kolenga ki rojo tete one day either afternoon or after evening or in the morning you will do what? You will die, and eventually you will never know who will attend your day, and you will never understand what kind of speeches. Bale kama nyuguli akikocha kukule Teresa dirike unukia waka ewa uteti dirinko kaenda kwa kala tukiri no aliye moria kukurura kuchimate nande when you will die akimosaja inyu when you will die you have good clothes, you have trees, you have a very beautiful house. When you will die, you go with nothing. Pare kama nyuguli. Iyo ngobe yo kama pi mambi maroba no le nejisiale. When you will die, you go alone and you leave the cow behind. Musacho ne nganje tu uyu kuga. Kaki alotoka no musacho le sikibe sa 200 ko genda lenge. Makana Nyasaye bante bako iguko bamukoli kibasa bagenda kaki Nyasaye tigara acha kakia basaja inugenda iwono eketabu na cha kire iga iwa ena romo gako aibole tu 19 diribona na igwa nelisa kalelio nyakoire lisa kala 19 onye moigwana ino mwalimu bwe hesabu libya ko so kirasi mechinza chi hesabu onye tare ko so akosoka kukutama miakede kai kuliri aita bantu bara mu aita ni mwalimu bwisabu yani ende gukoroma na atacha oyigwete tacha kwikiyu emiakede ngai gobo 103 iwo bono abantu bara totaike 103 totaike pi whether you like it or not you want whatever no take number 1 the way you eat ejoro koragira nga igwa muna bantu bande bakoereza basta alibu china ngalibu china chenga oroje ejero yo kumbura kirigento onye rero mwongo to karangiru rero mwongo ogo etama kutaimenga dalili to bi once Dia bukan ini tak karangiru. Dia orang musiboli, no karang kamu kerja di. Oh karang kamu le. Era mana baik kamu ya bawa pulayan. Balik kamu le. Iya dia tu waktu kau sorry. Orang cincin aku ni metura, ego sambuga, metura dia ego sambu mata. Iga ekerenyo tego sambu man muga su tego sambu maroko na liego sambu imetule kerinki ko ngambe kero ikomi obwe pound obwe puru kerinki oroje lokore amazukaya omogako yakora yaya enjero bwe soka loiko yaya amaguta chire okuyeka ayano kubugi kuchiga ngasi ayana ngasi bone geto kero igwa bateyoro omogako ibuna akora 103 amatukaye no akortengaki
noigitaki egitabu gego koro kungokora 17:26 muntu banje nebuku kango jakire gukumbura 17 okora muntu ndikuburia linga chipechiri nguzi 17 Korwa somo ntoyo mo ngaji 17:26 digango konyi. Thank you. Eita buku eita kubuku egiye kubunga mopae ese ko kuboka ababu da beko chagana igwochi mali ya chande kire uyayi. That is not a that is a phone. It is not a Bible. Oye nyasaye basomwa tebukuburo igorari asara kamenyete waya soko chakachisi omotore moyo baba kumburaye omo ikabu yoba bwatete tuoma bwaterawo chakaye kurwa somo toyo mo nero tongete kerage doki egesaku kia mwanya wanto kemenya sensengima akawabekera chimbele chioko menya kwabo erinde bali nyasaye nonye nasobo tabataba nonye naboigo boikaba monyore. Haleluya. Kwani imosinyai nje ngo tebi byoko matete matenga no mete no bekera matuko kuruesei ngakia ko tebi atewa nyasaye atonga abantu bako ko mwanya abantu bako ku bantu barasenseye nando tewa wetera somo ntoyomo agatongirisa kugionzi pi kia mwanya abantu inde kamenya senseye nando tewa kababekera chimbele na matuko yokomenya kwabo. Manya saka kubikira asokutoka asokunywa mwege taiguru nyasaka manya musate kiura kunywa mu mwenge iko ogojo tinde to wakenyo baba pa wale gege ko tamabono ngakingo kora nyasaka manya ko mu mwenge munanje nyasaka manya ko twale tukiki goko nonyina ya sarun de Chelsea pri te koba bale ngamuli na nje yani sasa kama ngayura bo monyere no ragire miaka 100 no sibubuche na ikubasa wataifulisi funga tota makuru esukuru polisi zobo yani yasaye polisi bo yasa manyete nga esukuru eri kyabo nyoru okonyera osiriya wetegire nga nokoba pio box interest bono kumetiki oiguete kyabo nyoru turu osmosis bono randi bera yani yasa kamenya bono bara bakolesia yasa kamanya iwa abantu ba muikarazanga no chobo muchuru yani yasa malete nga tokoma iwa yani yasa manyite kero mote itako babakikieni akamanya ayoko bo mwamu chocolate yani yasa malete nga okobo mwamu yani abantu bara batakuwe na mangana yasa akoroshuta ikuanja amarika watabanga we are fearfully and wonderfully yani tutongera senjira yo koiro kiri yo kumia awatabanga yasa akamanya nga no mwamu gesunte yani no nyiki ntetere mura bese okwa ora bese owe buno bosongo lakini okwaneke kuzidi tumaimi Iwa, when your days are over, you have to get out of this world. Karama tukarae. Oikoru wasense. And before you die,
chairman yulia uri baka mapema chairman yulia ya tabanga tokuja kweta tole ne record ayaje abana bono bakoye 10 abayeres kerana tukakoera igwe kitabu gekorwa Job kitabu kya Job 7:2 ogende 6 ogende 8 bantu mbayikolika bibungu oye ne namba yo mwezi miwe nado kuwa bantu batanga maisha yako some bikunale lakini aye mpesa ero nalo ayo mukukuli again iyo tali ukumbulira muna koyenga anyora soko gendera na koyenga na buna oyeri kire akoyengeria egwengeri yaye karatiga nkubuli baba naye nkubuli baba yiku nkubuli buno okugirikaire ntokonyo mugutano kama mole moyo chaka Kolias kwa yuwacha serious soma eno etu apeto kae tayos Baba. Wenye nete siwe karanti. Baba na kala kumbulira. Baba chaka ngulesi. Kala tiga bantu kanyeka. Inchu baba gocho. Chaka. Chakira. Buya koyana omusonga aganepi anyore asakora maki aho kenderera na koyana buno motari kire buna kore meremo aiwete aiugenduki aho terona omobe mwezi kwa yani aho terona omobe yani mechanira somuntu after a month to another month awatabanga yani bobembo ikoya sobo gimobo Unaona raba sababu sababu ngoja tole, kubanga tole. Amaje kero mochi. Soko, barusi soko. Karaka je kaye. Yada ateba. Abantu balangi tamangana. Bawa tabanga bono. Abataba taka, kokoro tolo butaka. Igu akote. Tai tole keke charabu. Keke charabu, Deuteronomy. BBP 7:11. Bantu me bangi tengo butaka bono kokoro tole. Jakamu. Ano monto minoro motaka una semechi no? Asese yo nyasa ochikola. Get 11. Kala kirere akiate abataka mbaye mbale nga moyo igo musate naro ora rure ko hoje go botaka ngo korare
Konuwe tudule. Bana ngamwe gulu. Obataka uwete mbaye. Ya ngotu ali jomba permanent. Boy ko. E pensi lita kiri school. Ike sai. Ranch. Mara koba. Era ba ko tinya sasa. Obataka mu uwete mbaye. Bana ngamwe gulu. Mboko rangi. Omotienyi asomotienyi emechana yakortaka ki. Ero omotoro mayakorika baso mitonga. Life is a chain of problems. You solve one, another one is waiting. Konyora kamurana kama kali muababu kinoteba ngakaya. Ngakina akachandika utakole to mukungu mukali. Ngakina achandika leta nyansi yamuka. Usema kwa mungu ali ngabwa ngakwana. Uno akomoleta igoka ngasorobu. Akamura kalina mukai engoko ya umamereta atiko umameri muabo. Igo ba mentire ose parament. Esuri yarenga omongina gwati karanga pira sturi. Yagenda mat. Okobon kwa boringa katerero goli. Omongina kanyika. Ngakiatero. Kwa karango chabari kuragera muabo ba goli liso. Na baba utargo jo umurika kego tori. Eto iwete bobu. Ngakiatera omotienyi asegetoki. Aso yonde mukungu tochi. No motuka aso motuko. Nigonde aseme chando. Ekerenda ile nigonko bolia. Karati. Karan sababu. Ngaki iwete abantu bakoli. Indibogo takokorangaki. Nkorengaki. Oje no mosato wetu mukungu kwengonya buki. Yaje iwete ingi. Ekawa 11. No bosinye kubisibiri bukike ngumbu. Yaje abati batabitime chando. Uwemechi. Abati babwatime chando. Ate banga omotieni asegendoki. Asomotieni. Iwebon. Wabara banyasaye. Kuna monte gerere taiga. Amangana amayana alinga. Ense ya saitani. Nigesalegete. Asinari tuwarose iwagaya. Toko wanyibukonwa. Bawurago tebanga now. Fix your thought and your mind towards heaven. Abuno wago teboka. Tobeke bilanga licho. Rushi bilanga liya sensa. Rushi bilanga liya homosacha. Beke bilanga liya goigoronya sae. Ekiago wakiagera goteba. Unabono naro chaga ntokete basta kaya. Unabono uchumi njasa legete. Kirege tokeka kino. Uchi kogendo muchiole na ki esukali kiyo. Ubwate mia. Batanga turamanya. Namaganyo. Esukali 140. Wantoka kwa ligi 40. Usiwata bangenuzo. Lakini nyasa huyu. Yani uchumi ya haya kusarika. Ili atabida so God loved the world. And he gave his only son. Whoever believe in him shall not perish. Engale inabete ile njanya komenta. Era njanya komentwa. Maguta na abura era bete ile ngafoso. God loved the world. Era bete na ande muna abete basta maki ense moya ikomie yokomoa. Kaja kwenye kibibiti. Bale kama igulu. Iwangote manyokurwa kwa matukata to kwa bekiru embeo. Wakiru hesabu embe hii yabo. Ilikuwa nyule. Watarumo wakana 1084. Wakumuna amatukata to kwa yana igakuweka. 84. Ya nyasaye kuwa yani lego sukumu ibole tu. Baka dero. Ile ngoro joraka. Tuwana mumu yenelete garaje. Tena babu amubuga tesima. Tego nyaya abutuka. Ngaligia token. Na ndikuwa nya token ya mayoranga. Bordi yangu mutini nyasaye takairo mugaso obeke token. Inungo boli. Kibona mumu yenelete ga, mumu yenelete mwana kete nyasaye pi. Manyoko kete bolire
chitorone chia wosi ne chia Nyasaye uno goika bolere chia kolange chia ne chia o ana ire buya e chia ko kola buya ege to kele na anche mo gaku a kole mere mo ya Nyasaye kitabu ke ko ngokora 13 ndati sikoro ukungoro lang kwani fahamu utaratibu kwa pi wacha kika karara rangu wose kwiri ya sensi ndati jaka ngondai igo baba abu esa to rusi abu jaka ono ina kitaudi ga kolie okora ogwaje kwao kwa Nyasaye seke gorikia ye agakwa agatinde kwa se kisokoro chia ye taro serekaye iwo karatsai Daudi ga kolire emirimo yangu akimwalenga emirimo yangu bono kwani uri musinyi obuli ngiyo kula ne yangu eya basaja bako nurangiri chikwa yaga uchirangiri chikwa yanchimotere basaja mbali kola nyoba batere kwa ama taratari ama tobe babiri oyomo lakini iga munya akumbura okonga no beto moyo matara weka no beto moyo matara weka omusala ko yari weka lakini tanya ko terero musacho menyete kale na karo kurukuge tariki miaka igitare kinyaka nyevise imasure amache nomoima bikorwa umuru biberio ugase bibe nkonyeko rwa ebibe iwa asitware gotera awote bangomonene ayebwika naenda abake ekiarera egwankoire amangana manene ntanyare kobara haleluya iwa abana ba Nyasaye Daudi gakore mirimo yangu akimwalenga gakore mirimo yangu gakore atimoka muno mwaka Nemaya akore mirimo ya Nyasaye now utimukire timaiti eyo kora guchenga timaiti nga cy'abantu baratera birimo kwatore tuwe ugachorulimo nga terene tibu o tibu go tibu etibu kururi una kwa tuwe tibu amadio akasira peshi nana bo tibu yinya yike nani kuri baranga molena Daudi ga kore mirimo yangu akarua akora ngaki agatimoka iwona ndi Daudi yokoma soma basto mito ase kitabu kia First Kings 2 verse 1 abana bo muri simotegere mo igwe kidioka no mutegwe tebi okunguli yako twali kumanyalenga asitoku muira moche chakangu kila na liko igwa moikwa jaka baba kerenga ki ya Daudi yoko kuya kitema ki anye agatika Sulemani omwana wa yakamoteria njena abera niko bendikire abantu bose bakogenda number 1 abengaki ababura bo mugaka mubengaki abakomu asike mulika abakomu asiri ngana Nyasaye number 2
bera ngaki koko angel wekina okoteba nga nabokia konteki mata bantu bara kuicha ubo kima usebesa bono narako akokumba nore dia konteki atebo ole omoto tenene boronge number 2 number 3 obwate make arenga osi ainya sae agochikire otare asechinja chenya sae nore ndama chikae nemeroberi yaye erenga yos ore nene woralwaye munari kirasa machiko amusa do tigere ko ba tigale yango onye diri mwewa kanga kinani mwate asike nura ko kora no be ko gusinu ewa ko mura bali bo mugaka ngai muri atenango for example tenango can you rise up where you are bali ngabara batat fo bali inche lojo numbale ngamuruji ka kino ro mwalimu we sabu nsome tika tera bauna ariko bana 3 amangana ya ate banga mababa komu aselingana lenye sana motara sama chikango anya sana mababa antu mutali kuwa kembeka akende giyo simora akore musilibu ya saba sili karanza ekyo moebi mo taka komenya buye ese mo taka komenya buye merengani meronge ibiri isatu nguri nga yachi chaka kala sikire akiacha nigere gesoki asomo so duetanga korene kero montoro muri ikara sawa bantu bale kaba kone niwa onya kweu bonsi arakarenga omonto mungai abwetanga kurwa seketoki lakini omuri mukaka kaboje soki sisiana na itirela soki sisiana wewe mukungu ndogo takita itu kama toko beta Sabar. Bas. Bota dia basate botando aqui. Bora só você não toda tu mulher como na no moto. Tu ara maskani o tu mana ne. Bora só você tipo na hora essa. Olha mo kumbu yo tai karasera ni tiebo. Atisibi. Ara te ega daga ka kai komi. Atire ke ga ko ta kwanya ro musmali bo. Ko kumbu de me ko ke ka uma merani. Eye ga toka chini kokati na kwa nini kuia tena nigera maskani wetawa kurwa seketoki na kinyo moto moli doyo konya kuomana kila wakati bamuraba nyasaba konya munya kuomana mo babantu ba maskani mokorangeli mu chiolia liyo mana likortiki majene mechere na nje basa abantu bakoma na bama kuragira bate baniti bago kora ko bago kira ibo kuragira wakole ora mwali oye kitabu ya Deuteronomy ekegote abaige isana emo isano mwanche omonene ne nkoro yao ne chinguru chiao nuko manyakwao mangana ina arona abatigiri nga gokurwa mwanje nyasaye yechinguru chiao nuko manyakwao iko kwani oyu atebe uta kwanja nyasaye ga ngakia kote oyu itabi nyasaba konye tutigara
somo nene buga korubano kuikalili Brian Diana ante Nyasaye abayul muwatigire mirimo yayi you have neglected your obligation muwatigire mirimo yayi as toko chikuchia eke gori toko chikoso abono ke gori nkeyo aki uroche musacha inyaroka yaye ebekero mukaya abekero nera abekero yo chirongire ngachiro muchui mumulo ya abekero chisibeli gulimo bono mukaka no maye yawo asito gochonya bantu toigo katuwaje Nyasaye ense yakore maki amanya abamura batakure abakungu na bana gukura n'kinyeroka rero shiko genda matanga abagukura mu nambare bona abakungu bakirite kanye kabamura inukorangaki inukura gukura buka bakungu bakamine kituki rero abamura bahorangaki na bakomine betu na bahachora matu na ko yone pigipigi yabo yate baza ko kanga pigipigi yo moto minete moto oya moto ndamato tikuri na pigipigi ekiagala tangire metika time la kuile mesosi ni para ngomwe wacha muri gutera somo ni ya saba siri me ya Yesu yo mutuli amen kimungo kirina rengeri libasta tata ko batevi ni bakobate iwa nando simoligetia abantu babakora inwe na inwe mubakorera maki ikaransa babo kediwe to monto ndagokore na ayikora maki onye gotagete omonto ako invite for a dinner also invite him wasema ntalibo monto ndagotabanga scratch my back I scratch yours also wasema ngadio mogongone neje kora maki bale ngamwe bule getekyo ngange sani ngisani mona ngisani onya mabwati nge boxi musa ko boli ngankyo bwati oteba ne boxi kola bwangaje esani ne yaki ko mubuti ntabwange boxi ya bato batara sadika ntane kero gekyo kebunge kiri ate banga kiriwe to koru na ekora ai chubota papa na ekora te box chubota ibo biya monda to basa bu 89 ai karuwa sende ari wete okoru na ekora si abandi bosabona kola te winde basta ba to ngaki dimo one day the hour of death will strike to your home unprepared the hour of death uso mwana ugaete ogadia abantu bakubwatisi uso bunuide buoche mwibule bibungu ebyo sabansi sineli bya kigemayo